Bore da, gobeithio da chi'n cadw yn iawn, yn saff, yn iach yn y cyfnod yma. Yn personol, dwi'n ffeindio really anodd, dwi'n really colli addoli hefo'n gilydd. A dwi'n really edrych ymlaen at yr amser lle gallwn ni ymuno unwaith eto. Mae'n wahanol i ymuno gyda Gwasanaeth o'r catra, ond cofiwch, dydy Dduw ddim yn newid. Fel da ni'n gweld yn Psalm 107. Diolchwch i'r arglwydd. Mae mor dda ato ni. Mae haelioni yn ddi-ddiwedd. Felly, gadewch ni addoli. Nes i'n codi trif y llygaid i ddweledu Frydiau'n gobaith Rhys fy'n halon y nawr yn dy geisio di pan edrych ar roi'n cael nerth i gario di yn dy gwmni wawyr o'nau mwydd yn shri rwyf yn shri Hosanna ti wedi'r sy'n hachub teilwng o falf yn halon Hosanna yna dy ffordd o Iesu tynnu'r can o Iesu Gweld fy'n halon yn dychwelyd yn dod yn ôl dod i deunas ddaw a bywyd i mi dy fywyd i pan edrych ar roi'n cael nerth i gario di yn dy gwmni chwawyr ofnau rwyf yn shir rwyf yn shir Hosanna ti wedi'r sy'n hachub teilwng o falf yn halon Hosanna Myna dy ffordd o Iesu tynnu'r i'r can o Iesu Splendor brenin nawr y sy'n newid Dewch i law yn hau Dewch i law yn hau Mae gwisg o golau pur Mae treiddio tywyll di sy'n prynu sŵn ei lais Prynu sŵn ei lais Mor fawr yw ein Duw Cenwch fri mor fawr yw
trin dod yw tad. Na mae'r ysbryd glân, y llawer oen yr un, y llawer oen yr un. Mor fawr yw ein Duw, llenwch fi mor fawr yw ein Duw, fe welwn ni mor fawr ein Duw. Enw eich a fi, ti sy'n heiddi'n mawr i gyd, a fe ganwn ni mor fawr ein Duw. Enw eich a fi, ti sy'n heiddi'n mawr i gyd, a fe gawnwn ni mor fawr yw ein Duw. Mor fawr yw ein Duw, cenwch fi mor fawr yw ein Duw, fe welwn ni mor fawr yw ein Duw. Syched am trosturi, cariad fel y môr oer, o trig ar haf y niw. Syched am byddeiant, weredigaeth gyfrol, cenhedloedd blagwr. Waredwr brenin y brenhin, ceirwad cadan yw e, canwch glodil o e, bydd byfoedd ceirwad y cyfamod, fe yw conchwero'r erbyn, yn waredwr yw e. Cymer fi fel o lefi, gyda'm holl o feidio, Gwasanaeth, dilynaf ti trwy mywyd, o'r ffamenaid hefyd, i ti feil jan. Waredwr brenin y brenhin, ceirwad cadan yw e, canwch glodil o e, bydd byfoedd ceirwad y cyfamod, fe yw conchwero'r erbyn, fy ngwaredwr yw e. Bydd yn olau yn tywellwch di, yn gweithwn am dy glodau, am dy fawred ti, Iesu. Bydd yn olau yn tywellwch di, gweithwn am dy glodau, am dy fawred ti. Waredwr brenin y brenhin, ceidwad cadan yw e, canwch glodil o e, bydd byfoedd ceidwad y cyfamod, fe yw conchwero'r y bedd, fy ngwaredwr yw e. O Duw Dad, da ni'n diolch bod bore yma da ni'n gallu dod at ein gilydd da ni mewn cartrefi gwahanol, dod at ein gilydd i addoli fel hyn, addoli dy enw di. Diolch, diolch Duw bod ti'n rhoi croeso i bob un sy'n dod ata ti.
A diolch am y cymuned da ni yn profi yn Eglwys Caer Salem. A Duw, da ni jyst yn gweddio oan i bob un ohono ni yn y cartref gwahanol, jyst teimlad dy bresenoldeb di, mwynhau dy bresenoldeb di, a wneud di siarad i ni heddiw trwy'r gwasanaeth yma. Wneud di tywallt dy gariad a dy ysbryd glân ar bob un ohono ni, a helpu ni codi'n llgada at ti. Yn enw Iesu. Amen. Haia pawb, dydd Sul hapus i chi gyd. Dwi'n edrych mlaen cael siarad efo chi bore yma am ein gweinidogaeth newydd ni, da ni'n lawnsio wythnos yma, sef y tîm cyswllt a chymuned. Da ni'n gobeithio bydd y tîm yma o fendith i chi, a da ni fel tîm yn barod i fentro mewn i'r gwasanaethu newydd yma. Felly dwi jyst yma i gyflwyno chydig bach mwy am y peth i chi, i'ch cael gwybod beth di'r tîm a sut mae'n gweithio. A mae'r weinidogaeth yma di bod ar calon y tîm arwain, a yn y sefyllfa bresennol, mae di codi'r cyfle wych i ni allu ganolbwyntio ar sylfaen ar gyfer y gwasanaethu. A mae hynna di bod yn gyffroes iawn hyd yn hyn. Da ni'n ymwybodol bod cymuned dal yn mynd yn ei flaen trwy grwpiau tŷ a trwy pobl cadw mewn cysylltiad efo'i gilydd yn rheolaidd dros gyrru text neu Zoom call. A bydd hynna'n digwydd yn naturiol o fewn yn capel ni. Ond hynny, da ni isio gwneud yn siŵr bod gen pawb yn y capel clust i rando yno fo, rhywun yn annog a gweddio dros nhw os da chi isio. Hyd yn oed os da chi'n cael wythnos briliant, os da chi'n cael wythnos heriol ag anodd, neu ella bod chi'n cael wythnos chydig bach yn y canol. Mae'n bwysig bod ni gyd yn cael check-up bach o dro i dro, dwi'n meddwl. Mae'r weinidogaeth yma yn un bydd yn cael i chi optio fewn iddo fo, oherwydd y rheola diogelu data. Mae rhai ohonych chi di optio fewn o baro sydd wedi bod yn rili gwych. A os da chi isio cael rhywun i gysylltu efo chi unwaith bob 2-3 wythnos am sgwrs bach, mae yna dal croeso mawr i chi optio fewn hefyd. Un peth dwi isio amlygu wrth i'w drafod efo chi heddiw ydy bod y tîm yma ddim yn cymryd i ffwr o'r bugeilio mae Rhys a'r tîm arwain yn neud. A os oes na wbath penodol dych chi angen gofal bugeilio drosto, fydd y tîm arwain a'r bugeilio dal yn mynd yn ei flaen. Mae'r tîm yma efo calon mawr tuag at yn cymuned ni, sef chi. A da ni'n edrych ymlaen i allu wasanaethu yn y ffordd yma. Yn gobaith mwyaf ni ydy bod ni'n gallu wneud yn siŵr bod bob un ohonych chi sy'n galw Caer Salem yn adra yn gwybod bod chi'n bwysig a bod chi efo cefnogaeth o fewn eich teulu ffydd. Da ni eisiau gallu buddsoddi amser yn i chi gallu estyn llaw i eraill o fewn Caer Salem a hefyd yn ehangach yn eich cymunedau chi, fel eich cymdogion neu'r pobl ydych chi'n gweithio efo. O brofiad personol, mae'n gallu bod yn anodd weithiau ac yn niweidiol ceisio estyn allan at eraill a cefnogi nhw os da chi heb gael eich llenwi gyntaf. Felly, ein nod yw eich gadael chi ar ddiwedd y sgwrs yn teimlo'n fwy llawn a bod chi'n gwybod bod chi mor werthfawr. Da ni'n benderfynol cael hwn yn up and running wythnos yma, felly disgwyliwch gael neges neu alwad ganddyn ni yn y pythefnos nesaf. Os oes ganddoch chi unrhyw gwestiwn neu ymholiad, mae groeso i chi e-bostio fi. Mae hwn yn brofiad newydd i fi a i ni fel tîm ac i ni fel capel, a da ni'n barod i fentro mewn efo colonna a clustia agorad i glywed be mae Duw eisiau ni wneud a eisiau ni brofi. Mae Duw wastad eisiau y gorau dros ei bobl, a da ni'n awyddus felly i ddod gyda dwylo barod i weinyddu i blant a'i deyrnas o. Felly, diolch mawr i chi am rando ar be dwi efo i ddeud, ffrindiau. Dwi yn
edrych ymlaen yn fawr at wneud hyn. A just bendith mawr i chi, a mwynhewch weddill roedfa a mwynhewch yr wsos. Diolch! Un peth nad ydyn ni'n gallu gwneud yn ystod y lockdown yw gwneud casgliad. Ond os ydych chi'n dymuno cyfrannu tuag at ein gwaith fel Eglwys, i'n cynorthwyo i barhau i rannu a dangos cariad Crist yng Nghaernarfon a thu hwnt, yna mae modd i chi wneud hynny drwy neges destun heddiw. Eich cwmni sy'n fwyaf pwysig i ni, ac mae'r newyddion da am Iesu am ddim i bawb, felly peidiwch teimlo fod rhaid i chi rhoi unrhyw beth. Ond i chi sydd eisiau rhoi, dyma un ffordd o wneud hynny yn ystod y cyfnod yma. I gyfrannu pint, textiwch Salem i 72211. I gyfrannu 5 pint, textiwch Salem i 70970. I gyfrannu 10 pint, textiwch Salem i 71191. Codir tal neges destun ar eich cyfradd rhwydwaith safonol. Diolch am eich heilioni. Hai ffrindiau, siwmai Rhys gweinidog Caersalem sydd yma. Jyst eisiau rhoi diweddariad bach i chi ar drefniadau y cwrs alffa ar-lein. Yn gyntaf, diolch i chi sydd wedi cofrestru diddordeb. Mae'n dda gweld bod yna griw wedi cofrestru diddordeb. Ac ar sail be i chi wedi dweud ynglyn â pryd i chi ar gael, mae'n edrych fel mae nos Iau yw'r noson fwyaf cyfleus i'r rhan fwyaf o bobl. Felly bydd y cwrs yn cychwyn nos Iau y 4 o Fehefin. Nawr, i ni'n mynd i adael y ffurflen gofrestru ar agor tan y diwrnod, rhag ofn fod yna rhywun munud ola a diddordeb dod ar y cwrs alffa. Felly, cewch i caersalem.com/alffa i gofrestru eich diddordeb a newn ni gysylltu nhw gyda chi. Felly fydd y sesiwn gyntaf nos Iau y 4 o Fehefin, a da ni'n disgwyl ymlaen i fynd ar y daith yma gyda chi ac edrych ar ei gwestiynau mawr bywyd a ffydd. Pob bendith. Heddiw ni'n darllen adnod o'r Beibl. Roedden nhw'n ddal ati o ddifri, yn dilyn beth roedd yr apostolion yn ei ddysgu, yn rhannu popeth, yn bwyta a dathlu swper yr arglwydd ac yn gweddio gyda'i gilydd. Roedd rhyw ymdeimlad o ryfeddod dwfn yn eu plith nhw. Roedd yr apostolion yn gwneud gwirthiau rhyfeddol oedd yn dangos fod Duw gyda nhw. Roedd pawb yn credu bod nhw'n un teulu ac yn rhannu popeth gyda'i gilydd. Roedden nhw'n gwerthu eu heiddo mwyn gallu helpu pwy bynnag oedd mewn angen. Roedden nhw'n dal ati gyfarfod pob dydd yng Nghwt y Deml ac yn bwyta a dathlu swper yr arglwydd yn rhai ei gilydd. Roedden nhw'n moli Duw ac roedd yr agwedd pobl tuag atyn nhw yn bositif iawn. Roedd mwy a mwy o bobl yn ymuno nhw ac yn cael eu hachub gan Duw pob dydd. Efallai eich bod chi'n aelod o Caersalem neu rhyw eglwys neu gapel arall ac yn deheu eich profiad chi o eglwys fod yn fwy cyflawn rhywsut. Neu efallai eich bod chi'n gwylio hwn a ddim wedi bod yn mynd i gapel neu eglwys ers blynyddoedd, ond fod y gwasanaethau ar-lein fel hwn wedi rhoi cyfle i chi edrych mewn am y tro cyntaf a gofyn i chi eich hun, oes yna fwy i fywyd capel ac eglwys na just Facebook Live a YouTube? Wel, yr ateb yw oes. Ac yn sydyn iawn heddiw, da ni am ddadbacio yr adnodau nath Lydia ddarllen just nawr. I ni gael yn ysbrydoli ynglyn â be ddyliau a be alle eglwys Iesu Grist fod heddiw. Yn gyntaf felly, roedden nhw'n dal ati o ddifri yn dilyn beth oedd yr apostolion yn ei ddysgu. Oedd y Cristnogion cyntaf yma yn gwybod beth o'n nhw'n credu. Yr hyn oedd wrth wraidd neges yr apostolion oedd fod Iesu Grist wedi marw ar y groes ac wedi atgyfodi ar y trydydd dydd a fod e'n dod nôl i sefydlu ei deyrnas lle fydde dim poen a dim marwolaeth bellach. Roedden nhw'n credu mai dyma oedd y gwirionedd
oedd yn cynnig bywyd newydd a llawn i bawb. Siwr all eglwys sydd ddim yn siŵr be mae hi ei hun yn credu, rannu newyddion da gyda pobl eraill? Wel, all hi ddim. Felly y wers gyntaf heddiw yw fod yn bwysig i ni, fel yn yr eglwys yn actau, fod yn siŵr ynglyn â beth dyn ni'n credu, cyn i ni fynd ymlaen wedyn i rannu yn ffydd gyda pobl eraill. Yr ail wers sy'n codi o'r darlleniad heddiw yw sylwi ei bod nhw'n rhannu popeth yn bwyta a dathlu swper yr arglwydd ac yn gweddio gyda'i gilydd. Oedd hi'n amlwg iawn fod bywyd yr eglwys ar y dechrau'n troi o gwmpas cymdeithas ac nid cyfarfodydd. Nid rhywbeth oedden nhw'n gwneud ar y sul oedd eglwys, ond nhw eu hunain oedd yr eglwys. Nid het oedd yn cael ei roi ymlaen mewn llefydd arbennig ar amser arbennig oedd eu Cristnogaeth nhw. Ond roedd yn rhan o pwy oedden nhw a sut roedden nhw'n dewis byw i bywydau o un dydd i'r llall. Nawr mae hwn yn heriol iawn i gapelu ag eglwysu heddiw yn gyffredinol, ond mae hyd yn oed yn fwy o her yn yr argyfwng yma da ni'n ffeindio ei hun ynddo fe. Sut allwn ni fod yn deulu ac ymdeithas sy'n gofalu ac yn edrych allan dros yn gilydd, yn hytrach na jyst bod yn bobl sy'n digwydd tiwnio mewn i wylio yr un live stream ar Facebook a YouTube bob dydd Sul. Nawr falle fod yna rhywun sy'n gwylio hwn yn unig, a falle eich bod chi'n cario beichiau trwm a pethau anodd yn eich bywyd ar hyn o bryd. Nawr fi'n siŵr mae ddim beth chi'n chwilio allan amdano mewn eglwys ydy pwy sy'n efo y Facebook Live mwyaf slick. Ond dwi'n siŵr mae beth ydych chi'n chwilio amdano ydy cymuned a teulu y gallwch chi berthyn iddo. Wel, does dim y fath beth ag eglwys berffaith, ond mae yna groeso i chi yn heulu Caersalem. A falle yng nghanol yr argyfwng yma, fod Duw yn eich galw chi gysylltu gyda ni fel eglwys i ni allu cerdded trwy bywyd gyda chi. Gyda'n ffydd yn Iesu wrth gwrs yn clymu y cyfan at ei gilydd. Yn drydydd, ni'n darllen eto fod rhyw ymdeimlad o ryfeddo dwfn yn eu plith nhw. Roedd yr apostolion yn gwneud gwirthiau rhyfeddol oedd yn dangos fod Duw gyda nhw. Roedden nhw'n moli Duw ac roedd agwedd pobl tuag atyn nhw yn bositif iawn. Roedd mwy a mwy o bobl yn ymuno nhw ac yn cael eu hachub gan Dduw bob dydd. Nawr, yr hyn sy'n taro rhywun yw'r ymadrodd yma fod agwedd pobl tuag atyn nhw yn bositif iawn. Nawr, o siarad yn gyffredinol, dydy agwedd llawer o Gymru tuag at yr eglwys a tuag at gapel ddim yn bositif iawn. Mae yna llawer o resymau cymleth a diwylliannol pam fod agwedd llawer o Gymru tuag at yr eglwys yn unegyddol. Rhan fawr o'r broblem yw fod llawer o bobl yn gweld Cristnogaeth fel rhywbeth gafodd ei orfodi arnyn nhw pan yn blant, falle. Pobl eraill, falle, wedi cael ei inoculatio gan y neges Gristnogol, wedi cael diferion ohono fe, ond falle heb brofi a clywed y peth go iawn. Nawr, mae'n hawdd i fi fel gweinidog a ni yn yr eglwys i bwyntio at bobl tu allan yr eglwys a dweud, pobl sy'n galon galed, pobl sy'n wedi cael meddyliau i Iesu. A falle bod yna elfen o wirionedd yn hynny am rhai pobl. Ond yn aml, mae yna resymau digon dilys pam fod pobl wedi cymryd yn erbyn yr eglwys. Yn bwysig yn bod ni, fel pobl yr eglwys, yn sylweddoli hynny a dweud sori falle am yr argraff, yr cam argraff a'r profiad negyddol da ni wedi rhoi i rhai pobl. Achos y reality yw fod llawer o bobl yn gwybod beth da ni fel Cristnogion yn ei erbyn, ond ddim llawer yn gwybod beth da ni o'i blaid. Ac felly fel eglwys mae'n bwysig yn bod ni'n dysgu gwersi o'r portread hyfryd yma i ni'n cael am y Cristnogion cyntaf yma. Oedden nhw'n bobl oedd yn moli Duw. Oedd agwedd pobl tuag atyn nhw'n bositif iawn. Ac oedd e ynglyn â'r teulu, ynglyn â creu
cymuned yn hytrach na creu sefydliad. Oedd Cristnogaeth yr Eglwys ar y dechrau'n llawn ysbryd a gwirionedd. Roedd ei draed ar y ddeiar, ond ei lyged tuag at y nefoedd a'r ddeiar newydd oedd yn torri trwyddo. Felly bore yma, dwi eisiau dweud fod yna wahoddiad i chi, nid yn unig i gredu yn Iesu, ond mae yna wahoddiad i chi berthyn hefyd i deulu ac i gymuned Iesu. Os ydych chi'n byw yn ardal Caernarfon, mae yna groeso i chi berthyn i'n cymuned a'n teulu ni yma yng Nghaersalem. Os ydych chi'n gwylio hwn o rolau arall, yna gaich annog chi gysylltu, plygio mewn ac ymuno â cymuned ffydd le bynnag i chi'n byw. Tybed ar ôl i'r lockdown orffen, hyd yn oed cyn i'r lockdown orffen, wnewch chi chwilio am gymuned ffydd, y gallwch chi hefyd berthyn iddo. Rhywle gallwch chi rannu bywyd gydag eraill, gyda cariad am y ddeiant Iesu yn clymu'r cyfan at ei gilydd. Dwi'n dymuno bod pawb yn adnabod a perthyn i Iesu, ond mae'r Beibl hefyd yn dysgu ni fod yn bwysig i ni adnabod a perthyn i bobl Iesu hefyd, yr Eglwys. Pob bendith i chi. Mae'n iawn os ti'n teimlo fel ti dy hun. Y jigsaw ar chwal a ti'n nabod y llun. Mae'n iawn os ti isio llonydd o'r sŵn. A dwi'n sori na fedrai roi cwtch iawn i ti dros Zoom. Mae'n iawn os nad wyt ti'n teimlo'n ddigon cry. A'n methu gweld pwrpas i'r dyddiau di. Ond os oes na drawstiau ar drysau'r fro, does dim yn angen i ti gadw dy galon dan glo. Nid ynysoedd heb bontydd yr un i fod, ond eglwys o bobl yn uno i roi clod i'r un sy'n ein cynnal a rhannu mewn cariad, ein heiddo, gweddiau, galaru a dathliad. Fel Aron i Moses, fe godwn dy freichiau, pan deimlid i'n wan, fe safwn mewn bylchau rhwng deiar a nef, gan wybod mae'r Iesu sy'n cario ein beichiau, yw'r un sy'n teyrnasu. Tir dad a deyrnas di, yn ein calonau ni, cynaf yn o'n ni, datgyddion pwrpas ni, rodan fy